At tanay di ko ti pulisya ti 25 ti tawen na lalaki, kalbasan na natiliw, kapoy ti maipakaropa naggrames. Kung na ti pulisya, agaro balas 3 ti barbangon, di nagparaya ti 14 ti tawen na babae, iti RMFB, kalbasan na maipakaropa na rames iti igit ti kalsada. Iti investigasyon, agaro balas 11 ti rabi nagginom ti biktima, kadwa na di pagayam karaman ti suspect, iti baset ti barangay Cosili West. Idi pinag-aawit da nag-volunteer kanya na rito yung suspect nga isot yung mga ituludan nga nagawit. Idi pag-abot da rito yung parte ti dapat Kusili West, nagsardang dito yung suspect kan allegedly rinip na rito yung victim tayo timin na mindwa. Maipangaro pinanawan ti suspect ti biktima ken nagparayt ket naglabas iti lugar ken nagkamang da iti RMFB. Dagos met anay ti hot pursuit operation ti pulisya ken natiliw ti suspect iti balayda. Saanan nga nagpa-interview ti suspect iti kamera ngem naglikodan na ti akusasyon. Sumango da iti reklamo para glabsing ti RA 11648 when statutory rape. Ti may palagip ko lang adding ko, ti kakailan tayo, lalo ti ubing. Hangkay nga mapan dumayo, hangkay nga mapan makiininom ti lalo kumuyog kay pay ngagpay tulod dagiti hanyo nga mo. Kasi hantay nga mo dito kayam pupresar kanya tayo titulong no itulod na tayo ket sugayam ti adda mandi nga intention na kanya tayo. Kabayatan na, natiliw ti 43 ti tawen na lalaki, kalpasan na may pakarupan aktuan na nagilako ti Shabu, idiniswa the drug bypass operation ti pulisya, idi barangay Lagban, Lagangilang Abra, pasado las 8 di rabi. Nakumbiskar ti Maysa Asasye, naglaon ti mapapati a Shabu, agdagsen ti 2.9 grams, kaya nagbalor ti nasurok 20,000 pesos. Narikobre pa ti non-drug evidence. Kuna ti pulisya, newly identified drug personality suspect ken may bilang street-level individual gaboy di panagilako na ti illegal na druga. Sumango na iti panaglawsing ti RA 9165 when a Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.